O Porto, Benfica, Villarreal, Betis, Zaragoza, Deportivo, Celta ou mesmo Real Madrid, este último por primeira vez na historia do torneo. Son só algúns dos 45 equipos que tomarán parte este ano na sétima edición do torneo internacional Congalsa de fútbol base para categorías Benxamín e Alevín, que terá lugar no Estadio Municipal da Fieiteira, en Ribeira, o 25 e o 26 de maio. De Galicia, xa che digo, prácticamente de todos os sitios. A nivel nacional, pois está confirmado a primeira vez, algo de orgullo tamén, que temos o Real Madrid coa categoría Alevín, está o Villarreal, está o Betis, está o Zaragoza e o Sporting de Gijón tamén. E a nivel internacional está o Fútbol Club Porto, está o Benfica, está o Sporting de Lisboa e esta semana pois acaba de confirmar o Racing Club de France, o sea, de oriundo de París, que tamén viene con su equipo de sub-12, categoría Alevín. O peso da organización do torneo recae unha vez máis en Julio Mariño, un apaixonado do fútbol no Barbanza, que con gran tesón e dedicación apostou por un torneo de máximo nivel na comarca, buscando a implicación, ademais das administracións, de numerosas empresas da zona. Segundo el, sen a colaboración de todos sería imposible levalo adiante. Pues es acabar uno y ya 15 días después de acabar uno ya es empezar a organizar el próximo. Está claro de que sin todos los colaboradores, desde el pequeño autónomo hasta pequeñas, medianas, grandes empresas, en este caso la principal empresa Congalsa y don Ramiro Cargal a título personal, y después pequeñas, medianas, grandes empresas que cada uno pues aporta la forma que puede, y gracias a ellos es que es posible este torneo. Pero o fútbol non é o único protagonista. O torneo ten tamén un carácter solidario, un aspecto que o fai se cabe máis importante. Todo o recadado irá parar, como nas edicións anteriores, á Fundación Aladina. Unha vez de que eu pago todo o coste do torneo, pois todo o que queda de beneficios vai íntegro para a Fundación Aladina. Normalmente por experiencias de que casi todo lo que es las inscripciones de los equipos y de lo que se recauda de las rifas de camisetas, de lotes de productos, de electrodomésticos, de latas de conserva, de camisetas, pois eso prácticamente es ya fijo para la Fundación Aladina. Después es la diferencia de todo lo que recaudas entre los patrocinadores y lo que te sale el torneo, pues se sigue para aumentar la cuantía que le podemos dar a la Fundación Aladina. O torneo, xa consolidado como un dos de maior prestixio dos que se celebran actualmente en España, deixará tamén un gran retorno na comarca, con reservas de hoteis e restaurantes para esas datas, xerando un gran impacto económico na zona.